Nesɛa lmuhedra kul ass, berka-k tinexsas. Ḍleb Rebbi ad k-yeɛfu. Tibḥirt wa nesɛa ssas, d ẓẓerb yettwakkes-as. Mi ɛuden akk bab-is yemmut. Nnǧar mebla qiyas, leqḍa ma izad-as. D lɛib ad t-id-yennulfu. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt n Musawi. S ucewwiq-agi ḥlawen, s taɣect n xalti Faḍma n At Muḥend Wesɛid, ad nebdu tadwilt-nneɣ n wass-agi. Am akka twalam, tinebgit-nneɣ n wass-agi s wazal-is. D tameṭṭut yettḥeddiden awal. Tḥemmel tamedyazt, tettwassen, llan widak s-yeqqaren Faḍma tamedyazt, neɣ Sɛidi Faḍma, mkul yiwen amek i s-yessawal, ad teqqim tmedyazt-is tesɛa sser i yiman-is. Xalti Faḍma, xalti Faḍma n At Muḥend Wesɛid, neɣ xalti Faḍma tamedyazt, am akka d-nniɣ akka, txeddem icewwiqen, tibuɣarin, tamedyazt, myal awal s lmeɛna-s. D tameṭṭut umi yessefra Rebbi aqerruy-is, myal awal s wazal-is, myal awal s lmeɛna-s. Wwiɣ-tt-id ass-agi beddemma, i wakken ad nwalit ccbaḥa n teqbaylit. Azul fell-am a xalti Faḍma. Ṣaḥit a Massa, mi tɛerḍeḍ, aql-i sɛiɣ-d. Ayen tebɣiḍ, ad wen-t-id-iniɣ, ayen umi zemreɣ, ayen umi ssneɣ, ur ken-bexleɣ ara. Qbel ad iliɣ nekkini d tamedyazt, baba d amedyaz, d aḍebbal n taddart Iwaquren tameqqrant. D aḥeddad n wawal, nesɛa-tt deg idammen-nneɣ, ɣas ur ɣriɣ ara, mu beṣṣeḥ, d Rebbi, d Rebbi ameɛzuz i ifetḥen allaɣ-iw, ssefraweɣ, baba d amedyaz, nesɛa-tt deg idammen-nneɣ, aql-i tebɛeɣ akkenni. Baba, yagi d si zik, deg wasmi yella d amecṭuḥ, d afennan, d afennan, yuɣal yeffeɣ d aḍebbal n taddart Iwaquren, ulac amḍiq agdud yellan di tmeɣra ur t-id-ttawin ara. Ad sḍehren i ṭṭufan, neɣ ad d-awin tislit, neɣ ad qeṣṣren deg yiḍ leɛbad, itekkes akk lxiq i leɛbad. Ḥemmlen-t akk taddart Iwaquren, mechur yisem-is, ssnen-t medden, mačči d ayen ara wen-d-iniɣ, mačči d awal kan. Imi d-tbedreḍ, a xalti Faḍma, tarbaɛt-agi n yiḍebbalen yettwassnen di taddart Iwaquren, ulac uɣilif ad ɣ-d-tesmektiḍ s yismawen-nsen ass-agi, imi ulac-iten, maca ismawen-nsen mazal-iten ass-agi ttadren-t-id yimdanen. Tura d acu ara d-iniɣ, mmuten ad ten-yerḥem Rebbi, yella baba, baba isem-is Muḥend Usɛid, yella Buzid At Ɛebḍella, yella Lḥusin At Mḥend, yella Muḥend n Ɛli, d iḍebbalen n taddart Iwaquren imeqqranen, ttwassnen. Ad ten-yerḥem Rebbi, mmuten. Mmuten i rebɛa, mmuten i rebɛa wigad-agi. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Slemden i warrac, llan d ijan iḥefḍen. Lḥemdullah. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, llan ttcebbiḥen timeɣriwin di taddart Iwaquren, Nefruzi, tbanen, anga ddan, akken i ttdukkulen, armi n-tefreq lmut. Ama d timeɣriwin, ama d lextana. Ama i uqcic, ama yella wi d-yiwin tislit, ama win ibeɛden ssbuɛ, ama akk win i ten-id-iɛerḍen, mujudit, ttruḥun. Ttruḥun ula ɣer berra, ttwassnen. Cebḥen tudrin. Ttruḥun ula ɣer berra. Tanemmirt-im, a xalti Faḍma. Ad d-nuɣal tura ɣer tmedyazt, am akken d-nniɣ di tazwara, tettwassneḍ s uḥedded n wawal neɣ d taḥeddadt n wawal, Allah ibarek. Am akka tenniḍ, ahat twerteḍ-d ayagi seg baba-m. D acu, ma cfiɣ, tenniḍ-iyi-d, ahat i tikkelt tamenzut irkelli txedmeḍ asefru amezwaru, yessefra Rebbi allaɣ-im d uqerruy-im, tenniḍ-d d lḥif neɣ d leḥnana-nni i yemma-m tuḍen waqila ur tt-teẓriḍ ara, neɣ lxiq-nni i kem-yessawḍen i wakken ad txedmeḍ asefru. D wagi i d ayagi a Massa i d iyi-yessawḍen. Qqaren-am deg wawal, am tin fkeɣ, am tin rreɣ, d asefru. Kemm twejbeḍ-iyi-d, nekk am-iniɣ anɛam. Nniɣ-as lweḥc n tasa yewɛer, yessuyeɣ lemṛaṛ, yesru wi llan d lqawi. Ay agellid n At Ṣṣfa, azent-aɣ-d ṣṣber, mlet-aɣ-d abrid lɛali. Nekkni si tarwa n leḥlal, ikennun i ṭṭer, ayen yebɣun iɛeddi. Mi nettwali lbaṭel iṣar, ur nezmir ad nehder, d lḥeqq iggugma s yimi. Am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i yimawlan. Leḥnana n tyemmat, leḥnana n tyemmat, anfus n lwaldin. Mačči d wagi d asefru amezwaru i d-tiwiḍ ɣef yemma-m, yak? Wagi, Mačči d wagi, d amezwaru-nni. Amezwaru-nni yakk, ma ulac uɣilif, ad aɣ-t-id-tawiḍ tura, asefru yakk amenzu i txedmeḍ, nenna-d asmi txaqeḍ ɣef yemma-m tuḍen ur teẓriḍ ara, dɣa yessefra Rebbi allaɣ-im tewwiḍ-d asefru. Yemma teɛzaz, mi testedɛiwt akk win, ɛni mi testedɛiwt. Nniɣ-as kemm a yemma a tablaḍt yezwaren i lsas, tusa-d lmut tferqa, txelf-aɣ ddel uswas, teǧǧa-d yessi-s di tlata, d lewḥid ɛzizen fell-as, ma d tasa-w fell-am tejreḥ, nudaɣ ur s-ufiɣ ddwa-s, lexyal-im mačči ad nettu, fell-as ad nettru kul ass, truḥeḍ a ttejra n leḥlu, a lexyar gar tullas. Am yeɛfu Rebbi, nessawaḍ-as ṛṛeḥma s yagi, ad yerḥem Rebbi akk tiyemmatin yemmuten, teɣzi n leɛmer d tezmert i tidak yeddren, ncallah. Am akka, d tagi d tamezwarut i rkul txedmeḍ-tt ɣef yemma-m, txedmeḍ daɣen ɣef baba-m asefru, yak? Anɛam, akken i xedmeɣ ɣef yemma, i xedmeɣ ɣef baba. Akka mechur, lwaldin ɛzizit, ɛzizit a yelli. Ad ɣ-d-tawiḍ ihi asefru-agi ɣef baba-m? Ad t-id-ɛedleɣ ɣef baba, nniɣ-as, ad cekkreɣ Muḥend U Sɛid, ula d isem-is d amelḥan, yettcebbiḥ timeɣriwin, ṣṣut-ines d aḥlawan, itekkes lxiq i lumma, yessedhu ula d lṭufan. Seg wasmi d-yekker ur yeɛtir, awal-ines d aẓidan, ixeddem deg leṣnayeɛ ala deg wayen yelhan, ad yerḥem lwaldin-is d tɛebbuḍt i t-id-yesɛan. Tanemmirt-nwen. Am yeɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi i sin, am akka d-nniɣ akka, nniɣ-d ad yerḥem Rebbi akk widak yemmuten, teɣzi n leɛmer d tezmert i widak yeddren. Ɣef wacu nniḍen irkul a xalti Faḍma i txeddmeḍ isefra, am akka txeddmeḍ ɣef lwaldin neɣ ɣef imawlan, cukkeɣ txeddmeḍ akka ɣef igujilen, txeddmeḍ ɣef lḥif, ɣef ṣṣber, akka nemlal-d nekk yid-m aṭas n tikkal, ahat deg uxxam-agi n yidles Lwennas Meɛtub, ma tecfiḍ nemlal-d yakan. Ma tecfiḍ a Massa, nemlal-d di Meɛtub Lewnis, ma tecfiḍ. Ɛedleɣ ɣef Meɛtub sin, yerḥem Rebbi, asmi yemmut deg yiman-is, i yekfan qqimen, qqimen ɣur-i ḥerzen, ur ɣriɣ ara, ur ffiɣeɣ ara, ur ruḥeɣ s axxam-is, ur ttwassneɣ, d tamedyazt n uxxam, d yelli-s n udrar. Neqqim-d kan, neṭṭef di sser-nneɣ, nettɛici aɣrum am zik, ur ffiɣeɣ ara a yelli, ur ttwassneɣ ara ar berra. D tamedyazt n taddart-iw kan, win i d-iruḥen ɣur-i ur t-kcimeɣ ara. Qqareɣ i leɛbad, yaha, ḥaca ur zmireɣ ara. Nemlal di Meɛtub Lewnis, ttawin-iyi akka lijan n tmurt-iw mi ara yili lḥefla deg udrar. Neɣ yennayer, tafsut imaziɣen. Tafsut imaziɣen, november, mi ara neɛdel lweɛdi di lukal, tecfiḍ, lweɛda-nni tameqqrant. Ṭṭfen-iyi, ma yella ffren-ten warrac, ṭṭfen-iyi. Ulac uɣilif, ad ɣ-d-tawiḍ asefru-inek n Lwennas Meɛtub, neɣ win tesɛiḍ akka tura yakan? Ad m-d-bduɣ aṭas d aɣalad-nten, ma tebɣiḍ ad s-teṭṭfeḍ, yella d acu ara teṭṭfeḍ, Rebbi lkuraǧ, d aya kan ad d-nini. Ḥusseɣ cwiṭ ad yi-tsemḥem, ṣṣut-iw ur yelha ara. Ala, yelha, ɣas kan, mazal. Bṣeḥ, Allah ɣaleb, maɛlic. Wagi, rriɣ tajmilt i Rebbi sebḥanu, i yesfetḥen allaɣ-iw, yesmar-i Rebbi, yesmar-i di lḥila isetḥan. Nniɣ-as ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ, ifteḥ-iyi lbaṣer-inu. Aql-i ttheggiɣ deg isefra, wigad ɣezzifen am usaru, yak zeddigit am aman, wi ffuden ad yeddem ad isu. Afellaḥ mi ara sen-isel, itekkes-as ula d ɛeggu. Ma ḥkiɣ-ten-id i umuḍin, cuban-as ddwa ḥellu. Am umeksa di tqeḍɛit, ma ixuṣ yiwen ad as-yecfu. Am mi iteddun ar ttajer, ayen ixuṣṣen ad t-id-neqḍu. I wakken ad nbeddel imensi, ad yekkes lɛebd acuffu. Ad nejmeɛ tagmat merra, ad temlil tasa d way turu. Lmalayka ad ferḥent, Rebbi ɛziz ad aɣ-yeɛfu. Lmalayka ad ferḥent, Rebbi ɛziz ad aɣ-yeɛfu. Am yeɛfu Rebbi. Ma tesɛiḍ asefru nniḍen akka ɣef Lwennas Meɛtub i d-nenna, neɣ ur tecfiḍ ara, maɛlic, ɣef wayen nniḍen. Cfiɣ-asen, cfiɣ-asen, après, ad t-id-nini. Asmi nemlal yid-m a Massa di uxxam n yidles-agi Lwennas Meɛtub, cfiɣ a Massa, tusa-d Malika Meɛtub. Llan akk lecyux, llan wudmawen lɛali. Iwḍen ass-nni d tamaziɣt, ass-nni d amezwaru n tmaziɣt, di yennayer. Iwḍen kan kecmeɣ, nniɣ ǧǧet abrid i xalti ad tɛeddi. Iḍas amikru, wellah, wehmeɣ d acu ara d-iniɣ, axaṭer ur nheggaɣ ara. Imiren kan, suref-iyi, imiren kan. Ur nheggaɣ ara, yusa-yi-d yiwen xfifan, imiren kan. Akken ɣef tmaziɣt, ass-nni i wwiɣ-t-in, ma ur t-in-wwiɣ ara seg uxxam, bṣeḥ yeɣli-d. Iwḍen kan, nniɣ-awen azul fell-awen. Nniɣ-as, usmelha i d-bdiɣ tikli, aql-aɣ nusa-d ad nehder. Ad hedreɣ tamaziɣt taḥrurt, tin akken i yi-d-irebban. Sliɣ heddren-tt s leḥya, usiɣ-d ad as-d-rreɣ azal. S lferḥ i d-usiɣ ɣur-wen, maggret-iyi-d s leqder. Ad hedreɣ tamaziɣt-iw, tinna zeddigen am aman. Ad reḥmeɣ lwaldin-iw, d nitni i yi-tt-id-yeǧǧan. Win yeɣran ar d ad tt-yaru, nekk tnesqi deg iẓuran. Ḥemmleɣ-ken akk ay atmaten-iw a tarwa n Lezzayer. Ḥemmleɣ-ken akk ay atmaten-iw a tarwa n Lezzayer. Wagi iwiɣ-t-in ass-nni a Massa, ma tecfiḍ-as. Cfiɣ-as. S wagi i bdiɣ, s wagi fetḥeɣ tamaziɣt. Uɣaleɣ, tella Malika Meɛtub, Yekfa-yawen lweqt ur niwiḍ ɣer zik, nniɣ-as ala. Ad iniɣ sin i teqcict-agi, ass-agi iger-iyi-tt-id Ṛebbi, ɛedleɣ-ten ɣef gma-s, ad iṛḥem Ṛebbi, d argaz lɛali, ad ten-id-iniɣ, ad ten-tawi seg imi warwin-is. Tajmilt i Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Rriɣ-as tajmilt i Meɛtub Lewnis. Nniɣ-as ad cekkreɣ Meɛtub Lewnis, ucbiḥ n Tizi Wezzu, iteddun ɣef teqbaylit akkenni ad tt-id-yefdu, ugin-tt ad tt-iluf isya di lkaɣeḍ ur tt-nettaru. Bɣan ad nenker laṣel s taɛrabt ara necnu, nnacid yexdem uqbayli cebḥen-t kan s tacahadu. Yebɣa ad t-id-yerr ɣer laṣel-is s tmaziɣt ara yeddu. Aṭas i nedda yid-sen, kellxen-aɣ kan d aɣurru. Yeǧǧa-d Meɛtub taktabt, yexdem fell-asen asefru. D abrid-ik ara netbeɛ alamma d ṭṭerf nnu. Allah yerḥem Meɛtub Lewnis, ay izmer qedd usaru. Rebbi ad iṣebber yemma-k d Malika teǧǧiḍ tesru. D wexxam-ik mu zzint leqwas teǧǧiḍ yessewḥac, ur d as-nufi ddwa ḥellu. Wexxam-ik mu zzint leqwas teǧǧiḍ yessewḥac, ur d as-nufi ddwa ḥellu. Ad am-yeɛfu. Asefru wayeḍ sin i s-xedmeɣ. Nniɣ-as Meɛtub d amaziɣ aḥrur. Meɛtub d amaziɣ aḥrur ikettben s nnur, d win i inudan f ṣṣeḥ. Seg wasmi d-yekker d aqrur ifeṭṭu lumuṛ, f iɛdawen ad yennefḍeḥ. F tmaziɣt yemmuten chur, terna-yas di nnur, qlilit yergazen at ṣṣeḥ. Lewnis d-nɣan s leqseḥ, s leqbayel akk nejreḥ, tiyita-s teǧǧa iɣisi. Ɣas Meɛtub yemmut s ṣṣeḥ, d awal-is ad yenjeḥ, taftilt-is wellah ur texsi. Ɣur-wat yak tidet tqerreḥ, fell-as ad wten nneḥ, ixef-is ad gezmen f cceḥ. Ad am-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin, tajmilt s wazal-is i Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ akka isefra, ẓriɣ belli aṭas i tesɛiḍ, meɛna bɣiɣ ad d-iniɣ ma yella wi iwejden akka tura yakan, ɣef wayen tebɣiḍ, ɣef tegmat, ɣef tegmat neɣ ɣef tdukli. Ɛedleɣ asefru d ajdid f lwaldin, ɣef lwaldin, ɛla lwaldin akk. Akk i merra, mačči baba-m d yemma-m. Mačči fell-i kan, voilà. Ɛedleɣ f lwaldin d ajdid. Yella akk, yella wayen yellan, yella f lḥif, yella. Ad ɣ-d-tawiḍ ihi, ma ulac aɣilif, wagi ɣef lwaldin, ɣef lwaldin. Uklalen aṭas n tejmilt lwaldin. Ɣef lwaldin. Ma ulac aɣilif. Aseggas-a d ajdid, d ajdid i t-xedmeɣ. Nniɣ-as isefra-w mačči d aqeṣṣer, qqareɣ-ten-id seg wul yeṣfan. Ṛwiɣ fell-asen leɛtab ay atma ur gganeɣ uḍan. S yis-sen i ssedhaɣ ul-iw akken ad ttuɣ iɣeblan. Skuffuten am ṣṣabun, yis-sen i ssirideɣ ilefḍan. Cebbaɣ-ten ɣer lwaldin-iw ɛzizen i d aɣ-d-irebban. Mmuten, Allah yerḥem, aṭas i sɛeddan lemḥan. Ur neḍlib deg-sen leɛfu, yis-sen ara nqabel ussan. I sen-buddeɣ d lǧennet, lmalayek ad heggint axxam. Bɣiɣ s ula d nekkini gar-asen ad iyi-ǧǧen amkan. Ad neɣli si Rebbi, Rebbi, ad niɛziz am lṭufan. Ad neɣli si Rebbi, Rebbi, ad niɛziz am lṭufan. Ad am-yeɛfu. Lwaldin merra, i merra, lwaldin merra. Lwaldin ɛzizit. Uklalen aṭas n leqder, uklalen tajmilt yimawlan. Ulac uɣilif a xalti Faḍma, daɣen ad ɣ-d-tawiḍ akka f lḥif, neɣ lḥif, neɣ ɣef tigujelt, neɣ Lḥif, lḥif. A winna nniɣ n tyemmat ad d-gluɣ irkelli. Neɣ wali win i m-iɛeǧben i kemmini, ɣef wayen tebɣiḍ, ma tesɛiḍ ɣef Maɛlic, maɛlic. Ad d-fkeɣ kan akk ad yeddu, iban ad tafeḍ ulac asefru xedmeɣ, ur tettafeḍ ara yiwen wawal yeɛna-kem. Kra xedmeɣ n lemtul, tḥusseḍ belli, ala, kra xedmeɣ n lemtul, mačči yeɛna-yi kan nekkini. Ɛni akk medden ad s-tesleḍ, ad tenwuḍ fell-ak, ad tkecmeḍ deg yiwet lḥaǧa. Ad tkecmeḍ kemmini deg-s, deg yiwet lḥaǧa, ad tkecmeḍ s asefru-nni. Xedmeɣ akken. Ur ɣriɣ ara a yelli, mu beṣṣeḥ d Rebbi i yi-ten-id-yefkan. Isefra Rebbi aqerruy. Voilà, d Rebbi i yi-ten-yefkan. Ad d-ɛelleɣ yiwen ɣef leqraya-agi, ur ɣriɣ ara ad ketbeɣ. Wagi lɛali. Iɛedda-d umayen-agi di la télé, mu beṣṣeḥ maɛlic, ṭṭfen-iyi umayen-agi cwiṭ, xali Ɛmaruc. Sin kan i BRTV. BRTV. Sin kan, winna ad maɛlic ad d-ɛiwdeɣ. Ma tebɣam ad, winna yella ad ṣṣalǧiɣ wiyaḍ. Ala, awi-d, awi-d wagi ɣef leqraya d lɛali, ur teɣriḍ ara, tezgel-ikem ddunit, ama terbiḥ, ata. Winna, leqraya ur ɣriɣ ara. Nniɣ-as, Allah ya Rebbi, ad k-nɣaḍ, nedda di leɣlaḍ, mačči d yiwen ar d as-neḥku. Ya lḥanin, kečč d ajebbar, dawi-yaɣ nenṭer, taẓunt-aɣ-d ddwa ḥellu. D allaɣ ata yenhewwal, yiwi-d acḥal d asefru, ama yelha ma diri-t, mačči d ayen ara nekfu. Awal n diri ad t-nekkes, win lɛali ad t-nebnu. Ad ten-nesɛeddi deg uɣerbal am yirden ma ten-nefru, agercal ad yečč lmal, awal ad yeftel seksu. Seksu-nni ad yekk d ṭṭɛam i win illuẓen ad yerwu. La ssefraweɣ s teqbaylit, mi s-nesla umdan yeḥlu. Mačči d aḥfaḍ i ḥefḍeɣ, ɣellin-iyi-d seg uqerru, ur d-qqareɣ si lkaɣeḍ, ur kettbeɣ s ustil. Aql-i ɣur-wen ulac talafayt, ulac astil. Ad am-yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma, lukan teɣriḍ ahat ad ḥerzen akk yisefra-m. Meɛna nessaram ula akkagi ad ḥerzen yisefra-m, wigi nniɣ-d d isefra n xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid, neɣ Faḍma tamedyazt, neɣ Faḍma Sɛid, di myal yiwen amek i s-yessawal. Nniɣ-d ccbaḥa n teqbaylit d awal. Xalti Faḍma, s teɣzi n leɛmer-is, d yiwet yettḥeddiden awal aqbayli. Awal n taggara, xalti Faḍma. Dayen, ssuli. Awal n taggara, ma tebɣiḍ. Awal n taggara, ma tebɣiḍ ad n-rnuɣ llan, ma teɛyiḍ, ad ruḥeɣ. Mačči d ɛeggu, a xalti Faḍma, yiwwas ncallah ad d-tuɣaleḍ ad nkemmel. Ma tebɣiḍ ad n-rnuɣ yiwen yelha mliḥ. Rnu-t-id wagi, ruḥ. D ad s-nsemmi d awal n taggara. Wayeḍ-nni, après, imiren, yiwen usefru, xedmeɣ-t, tura amek i yi-d-yas wallaɣ-iw. Nniɣ-as: "Ya lḥanin kečč d lwaḥi. A lḥanin kečč d lwaḥi, s ayen nettɛezziz, mel-iyi abrid iṣelḥen. Ǧɛel awal-iw d tament ad yiẓiḍ akk ɣer medden. Neɣ sefsi-t-id am wudi winna ḥemmlen yemdanen. Neɣ cɛel-it am lfeṭṭa d-yekkan seg ineqqaden. Ɣmi-t i medden irkelli am lḥenni deg waccaren. Wi yuɛan ad imenni, ur iyi-ɣaccen medden. A leḥbab semmḥet-iyi, a wigad d-ismeḥsisen. Ma yella ur ken-ɛǧibeɣ ara, rẓiɣ iqerray-nwen. Bɣiɣ kan ddeɛwa lxir, nekk ad ttekkiɣ gar-awen. Yemma ad tt-taweḍ ṛṛeḥma, ad tezdeɣ di dderǧa ɛlayen. D nettat i d-iṛebban, tessker-id s lemḥayen. Neḍleb Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu, iẓḍ lxir deg wulawen. Neḍleb Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu, iẓḍ lxir deg wulawen." Ncallah ad am-yeɛfu Ṛebbi, a xalti Faḍma, tiɣimit yid-m am tamemt, meɛna newweḍ-d ɣer taggara. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumantim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.